Hello family members, welcome back. Sobse age Isor ke bishi thanks di ase. Aro secondly, yate moi la viewers khan, aro moi la supporters khan, followers khan, subscribers khan, apni khan sob manu ke dangor thanks janai di ase. Aji yate wapas ami khan laga brother Hetoshe laga update loi kena ahi ase, aro tai la ghor te ahi kena ase. Tai duijun ke, bacha aro baba tai duijun ke log kuribole ahi kena ase. Aro etu toh hoile toh apni khan thumbnail te aro yate title te dikhi kena aha nishina. Etu nimite tai khan ke log kuribole ahise. Aro apni khan para eman tai khan ke modot kurise. Poila para 2 sal, 3 sal para nachari kena aji tak bi tai ke enika modot kuri kena aha karne bishi dangor thanks apni khan sob manu ke di ase. Aro yate specially ami thanks aro dibole mon thaka toh hoile toh, yate alag alag jaga para aro alag alag para etu kunba toh prathana te modot kuri ase, kunba toh financially te modot kuri ase, aro enika kuri kena tai khan ke modot kuri kena aha karne special apni khan sob manu ke thanks janai di ase. Aro etia tai khan laga amount toh hoile toh apni khan morom kura, apni khan support kuri kena dia laga poisa etu olai ani kena tai khan ke dibole ahise. Aro etu poisa toh kiman rupees ahise koile toh, 50, etu apni khan dia la poisa toh etu ase. Yate kiman ahise koile toh, yate 52,8, sorry, 52,890 something ahise. Hoile bi ami khan round figure kuribo nimite 52,900, 52,900 kuri kena etia tai laga baba aro tai laga chukra ke hat te rakhi di ase. Acha, etu toh hoile toh yate ami khan la viewers khan kiman apni duijun ke sai ase aro apni duijun ke morom kuri kena apni khan laga dukh dikhi kena tai khan ahi kena physically log kuribo naparle bi tai khan laga prathana ase de koi kena apni khan ke di dibi koi kena, yate enika comment section te bi dise aro kunba toh text bi kurise. Etu nishina tai khan morom kuri kena tai khan la prathana logote poisa olop etu pathai di ase de. To etu toh hoile toh prathana kuri kena yate kiman jun viewers khan ase, kiman jun morom kurise, tai khan nimite long life aro etu nishina Isor la kam kuribo nimite prathana te rakhi kena, tai khan nimite prathana kuri di thakibi koi kena etu bi janai di ase. Aro etu toh hoile toh 52,900 etu toh yate ami khan la viewers khan para apni duijun ke bhal te cholabi koi kena apni duijun ke di ase. To apni khan dia toh hoile toh moikhan etia yate ahi kena tai khan ke hand over kuri dise aro tai laga chukra etu ase, eman bhal chukra ase aro tai nimite prathana te yaad kuri dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro tai laga baba tai bi bishi dukh te ase, tai duijun nimite prathana te yaad kuri dibi. Aro etia moi olop time di ase ki yate ami khan la viewers khan para apni khan ke modot kura te apni kiba kobole mon thakise koile toh olop yate share kuri kena koi dibi. First Isor ke thanks di ase aro yate kiman jun para ami dukh pai kena morom kuri dibi koi kena request kura time te moi ke enika kiman jun dangor chutu aro thakia manu nathakia manu sob jana najana manu sob enika morom kuri kena moi ke dekha time te eman moi ke modot kuri dise. Moi tu apni khan ekta ekta para tu kun dise ami tu najanibo hoile bi Isor para sob dikhi ase. Apni khan kiman jun para Isor la nam te morom kuri kena enika ami laga dukh sai kena ami ke modot kuri dise. Apni khan sob ke Isor para bless kuribole dibo aro Isor para apni khan ke rasta khulibole dibo koi kena moi laga prarthana pray te apni khan ke yaad kuribo koina moi etu janai di ase. Aro ami laga hoi treatment tu moi etia tu olop joldi operation kuribole lagi ase moi laga condition tu. Hoile bi moi etia bi apni khan eman modot kuri kena ase hoile bi financial aro kemti ase. Etu para he morom para apni khan aro Isor para moi ke rasta khuli dibole aro prarthana tu hoile bi apni khan please para ami ke aro bi enika pray te modot kuri dibi aro moi ke aro rasta khulibo dibo karne jaldi moi la treatment tu jaldi success hoi jabole, etu karne jaldi jabole paribole enika apni khan morom para aro pray te modot kuri di thakibi koi kena moi laga khushi pa laga apni khan sob ke etu janai di ase. Acha, etia ami khan la brother koa nishina, tai laga treatment tu hoile tu etia bi shuru hua nai de. Etia treatment tu hoile tu tai la operation tu etia starting bi hua nai. To etu nimite tai ke aro prarthana te yad kuri dibi, aro tai tu hoile tu etia bi financially te aro bishi lagi ase. Etu karne alag rasta para hoile bi kunba la mon chubole dibo nimite Isor ke prarthana kuribi, Isor para rasta khulibole nimite prarthana kuribi. Aro etia bi financially tu bishi lagi ase, etu karne yate ami khan tu online te tu bon hoi jaise, yate ami khan QR code di kena thaka tate tu ami khan tu online te tu bon hoi jaise, hoile bi apni khan physically ahi kena tai ke log kuri kena tai lote modot dibo paribo de koi kena, etu bi apni khan ke request aro thanks janai di ase. To kiman ta apni khan para tai khan, tai la baba aro tai laga bacha aro baba tai duijon ke modot kurise. Bishi dangor thanks di ase. Isor hi apni khan laga rasta, Isor hi apni khan ke modot kuri dibo le dibo koi kena ami laga prarthana, ami khan laga sob manu prarthana aro kuri di ase. Continuously ami khan enika alag alag video loi kena ahi thakibo, alag alag case la loi kena ahi thakibo. Kiman ta loi kena ahile bi apni khan tu eni dia ase, eni dia ase enika nabhabi kena Isor laga kam kuri ase koi kena bhabna kuri kena modot kuri kena ahi jai dibi de koi kena apni khan sob manu ke thanks janai di ase. To thank you so much for watching and may God bless you all. Have a good day. Bye bye.